Tia kana taona pau chu Pakai, tunin jong damsel in, achaina tah a nei mansah thei jeh uvin nakoma kipa thu kasei in, namin kathangvah kit jon kahi. Amen. Pakai, kachapa ho jong a duty chena uva akisukha dem tai, kana lungkham jeh a akisukha pouvin. Pakai, ajou le officer ho khat sese dang khat ding kati le aumpoi. Hiti chun achena uva abolna uva Pathen kakiginchat sang uva hoijo le phajo a ka duty u kabol uva. Tua jong hi itile order hung a kache diu ham ti kasei thei pouvin. Mihem kahiuvin, engine chunga tou ding kahiuvin, train ho jong Pakai kabol jouse hi, thina thei le manna thei ngen chang lah ahin. Katouna gari jong Pakai accident thei, ateng tah train ho accident thei, tamtah hi keiho dinga danger lah ngen chang ahi. Hijongle nangma venna noiya neipui uvin lang, katouna gari ho neimanchah peh uvin lang, Pathen train te hon mangcha in lang, teng tah le Dimapur hihen lang ka in cheh uva kalhun tah a seuvin, na Lhagao Theng in amichen cheh a neikithopi uva kachung uva nangman Pakai neiumpi uva, damsel a eipuihoi dingin, tunin nakhut theng hin natoh kilhonin, kajo khamkham uva Pathen nangma kahin vahchoi nau le Pathen nangma kahin thangvah nau, ka-o le katahsa u kalungthim jouse Pakai nangman phatthei neiboh peh diuvin, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min a katao ahi. Amen.